Kana lezarabi masudi mana thiamluda kanana thiamlugani. Hema kaplido khazikti phan mangamle. Hanagum mapudadi lauthula koi leita makoli sisi makol pumningni haizani. Kaprade mana kapkunuda panghaida hai. Pupu ayam na wai tamo jawdo laharoidra. Ngarang ahing aina khambasu yabide adum chakre. Nongalaga mahalakadrana aina ngairasu madi laktre. Tamo jawdo laharoidra pupu. Lakani. Ngarang mana chakkibadudi ma larik tamba chakkibanine. Amuk lakani ne thuibiya. Oidaba haigano pupu. Ma yamna saurga chakki. Aibusu thina cherami. Aise irang tawbini nupa manakta suru naisalaga dum lai haina su hairami. Pupu. Nangna haidai. Maase aiga luhongdoini. Aigi nupa oidoinina. Aduga mana aibu thina cherami sa kaigina. Pupu ai kaplaroi kisu ngamde. Tamo jawbus ningsingaga laire. Ayamna wari pupu. Isu thuibiya. Hema mapugi mathada lai. Mapuda munayi. Mayamna hainarisi chumraba pupu. Tamo jawse aigi nupa namdana ohenaba yumsida fazindana thami. Mama sana yaningde. Aiga luhongnaba siluba ina saudana yumse thadokduna chakre. Mayamna aise nupa phabini hai. Aibu ikai khangdena silaknai. Pupu ayamna wai. Mayamangda ayamna ikai. Sanahalbu masugi wai singaduna kable. Pupugi thuibi. Oh, kashu khangjadriba. Kalmapung phazadriba. Aigi isusibo. Aina maramu henduna asuk awaba pirabako. Thuibi. Pupuna sinkiba pumbadi nangi phanabanini. Aina matam sangna nangu sinaduna leiba ngamloi khanglakkiba mikuptudagi. Aina masi pumnamakse sinkibani. Aina leitraga nangbu kanana sinabini. Wakal sina hujiksu. Hanasu pupubu olini. Aibu kari oyu haibanu. Nangbu kaplanuba. Thuibi pupuna tawsi yengba ngamdrene. Adabu tolida ngasu mapudo. Wai singado phawba haiba loiba nanghanda lokhui. Ema mipaina mapuda yeng. Ising thuna lauri mapuda inbi. Pupu nang kaidawrage nang kaplido kaigino pupu. Isingse kita thause. Aiga chawsila. Lao doctor da chase. Nang nade haisinanu pupu. Lokhuba phanaba doctor da chache. Hidak ihalusi. Pupu nang kapkanu. Se ai kapleroiba. Pupu tamo chawbu ningsingla asu. Mayamna ibu thina chaiba tarsu. Ai kapleroi. Aina maramoiraga pupu kaphali. Pupu ai lanjari pupu. Sanahal upailita floor da ngek phamthai. Isu thuibi. Aibu kari warisige. Hey sor nang so asuk pattida ko. Karigi aibu asuk tamthiraba laina sina nahan biribage. Isu se ai leitrabadi kanana sinabigani. Pupugi thuibi. Aibu nangidamakta khanbada siba pamdene he. Ai siningdene thuibi. Mabong na hariba sinadi parina dili chalamdaida mabong na puthokiba atukyamba selsingdo pupu Sanahal na sinarambani haibako. Laimana hokibada thokiba oikiba pumba amata chithada hozika khaidorakpada ningthemado ngagle. Mani aina oidaba haisinkhibani. Selsingdo khura Sanahal na pirakpani hairurabadi aikhoi pari namu saukhiduna larik tamba chalu yaroidra khandana aina selsing ado magi mamtona pirakpani haisingibani. Khurana su seldo pire haiduna parigi aigi famdasu ayenba amatasu pamkhiba nate. Ningthem ai ngasi su kaudrini. Khurana mikuptuda thoibigidi waruranu. Isubu themge. Isugidi ai leiri haidana nungmi lehubdo. Mabo karino ngasi aina tariba paw mayam sibo. Mamai leithoklubada ikhang khangni ningthem. Matungromda pari leptuna leram. Kyam kuiraba. Haina kiba wakumba mana taram lagadra. Laimasu paribo hauzikta da uri. Machana mabu thazada yengliba. Midingduda ikaiba phawre. Ningthemna pare nangna kadomdage. Nangbu mabo karino aina huzikta kriba mayam. Adubu pumnamak asingbra.
ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯩ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇꯦ ꯈꯪꯕꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯨ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯄꯗꯤ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯝꯈꯤꯕꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯨꯏ ꯃꯕꯣꯛ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕꯗ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯅꯝ ꯀꯟꯕ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯌꯥꯗꯕ ꯃꯇꯧꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯋꯥꯔꯧꯔꯨꯗꯅ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯤꯖꯔꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯤꯕꯅꯤ ꯄꯔꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯅꯔꯥꯜ ꯁꯤꯖꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯟꯅꯔꯨꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯦ ꯃꯕꯣꯛꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯕꯣꯛꯁꯨ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯦ ꯄꯨꯄꯨ ꯁꯅꯥꯜꯁꯨ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯁꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯃꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯍꯤꯡꯂꯔꯣꯏ ꯀꯦꯟꯁꯔ ꯅꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒ ꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯊꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯗꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯁꯨꯡꯂꯩ ꯂꯩꯖꯗꯅ ꯑꯋꯥꯕ ꯐꯪꯂꯤꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯗꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯀꯩꯁꯨ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ ꯂꯩꯃꯅ ꯀꯥꯟꯅꯗꯦ ꯄꯥꯔꯤꯌꯦ ꯀꯗꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯐꯪꯕ ꯉꯝꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏ ꯍꯦꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯔꯛꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯗꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯥꯔꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯄꯨꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤ ꯍꯦꯃꯥꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯏꯆꯦꯜ ꯍꯦꯃꯥꯗꯤ ꯊꯦꯝꯕ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯍꯧꯔꯦ ꯃꯥ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯧꯍꯧꯋꯤ ꯊꯦꯝꯕ ꯄꯥꯔꯤꯌꯥ ꯃꯨꯊꯨꯏꯗ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯃꯃꯥꯏꯗꯣ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯅꯥꯟꯊ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒꯤ ꯅꯥꯀꯜꯗ ꯉꯦꯛ ꯐꯝꯊꯔꯛꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯥ ꯃꯐꯝꯗ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯗ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯈꯝꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯊꯣꯏꯗꯣ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯈꯟꯕꯅꯤ ꯂꯪꯖꯔꯨꯕ ꯏꯔꯥꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯁꯛ ꯑꯁꯦ ꯎꯠꯂꯨꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯄꯨꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯁꯨ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯂꯪꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯦ ꯄꯨꯄꯨꯅꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕꯁꯦ ꯅꯥꯏꯇꯣꯝ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯅꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤꯗꯣ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯍꯧ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯃꯥ ꯑꯩꯅ ꯊꯦꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯊꯦꯝꯕ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯊꯦꯝꯕ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨꯅ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯁꯥꯅ ꯈꯪꯖꯩ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯁꯒꯣꯜꯁꯦꯜ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ ꯏꯁꯀꯣꯟ ꯃꯟꯗꯤꯔꯗꯣ ꯉꯟꯇꯥꯅ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯤꯜꯂꯤ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯎꯁꯣꯞ ꯌꯥꯎꯕ ꯂꯥꯛꯅꯕ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯌꯥꯍꯧ ꯉꯟꯅꯩ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯃꯦꯡ ꯃꯦꯡ ꯂꯥꯎꯕ ꯃꯥꯂꯪ ꯁꯥꯍꯨꯝꯂꯛꯇ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯇꯝꯃꯨ ꯃꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥꯗꯦ ꯀꯨꯏꯔꯦꯗ ꯎꯈꯤꯗꯕ ꯊꯥꯏꯅ ꯅꯣꯛꯈꯤꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯈꯣꯏꯔꯨ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯅꯪꯇꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯅꯪꯇꯗꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯗꯗꯥ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯅꯤꯡꯖꯈꯤꯕꯅꯤ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯕꯨꯡ ꯃꯀꯨꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯈꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯇꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯍꯦꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯂꯤ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯋꯥꯔꯧꯒꯗꯧꯔꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯏꯆꯜ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄ ꯋꯥ ꯀꯌꯥꯁꯨ ꯍꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯦꯃꯥꯅꯕꯨ ꯌꯥꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯥꯔꯤꯁꯨ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯦꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯕꯗꯁꯨ ꯄꯥꯔꯤ ꯂꯥꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯥ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯦ ꯂꯥꯞꯅ ꯇꯥꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯍꯦꯃꯥꯅ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯔꯦ ꯅꯁꯛ ꯑꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯔꯥꯕꯣꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯛꯂꯛ ꯂꯪꯅꯈꯤꯕꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯁꯛꯐꯝ ꯍꯣꯡꯗ ꯂꯩꯈꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯎꯔꯒ ꯄꯪꯅꯣꯛꯇ ꯅꯣꯛꯁꯤꯟꯕꯤꯈꯤꯕ ꯂꯩꯃ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯇꯞꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯍꯦꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯍꯜꯂꯤ ꯋꯥꯐꯝꯅ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯄꯨ ꯁꯅꯥꯍꯜꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯑꯣꯟꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯎꯁꯣꯞ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯠꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯌꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯍꯦꯃꯥ ꯌꯥꯗꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ ꯈꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯉꯟꯇꯥ ꯆꯠꯂꯨꯏ ꯍꯦꯃꯥꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯨꯏ
ꯑꯇꯩ ꯒꯥꯔꯤ ꯈꯔꯁꯨ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯔꯤꯂꯤꯐ ꯀꯦꯝꯞꯇꯨꯗ ꯍꯦꯃꯥꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯥꯒ ꯈꯪꯅ ꯆꯥꯟꯅꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯧꯔꯤ꯫ ꯍꯦꯃꯥꯒꯤ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯎꯁꯣꯞ ꯑꯃ ꯆꯝꯅ ꯀꯠꯄꯅꯤ, ꯌꯥꯎꯕꯤꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯦꯗ ꯁꯣꯟꯅꯩ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯄꯨꯂꯞꯀꯤ ꯍꯦꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯦ ꯃꯅꯝ ꯊꯣꯛꯄꯁꯤꯡꯅꯗꯤ ꯄꯥꯔꯤ ꯑꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯝꯗ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯈꯪꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯂꯛꯅ ꯄꯥꯔꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯩ꯫ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯍꯦꯃꯥꯕꯨ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯕꯛꯁꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯇꯧꯋꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯣꯐꯤꯁꯔ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯃꯥꯅꯗꯤ ꯍꯥꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯃ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯏ꯫ ꯃꯤꯋꯥ ꯄꯉꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯃꯥꯅ ꯎꯁꯤꯟꯅꯗꯦ, ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯦ꯫ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯕꯒ ꯍꯦꯃꯥꯕꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯎꯞꯄꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯗꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯂꯥꯛꯄꯗꯨꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯊꯥꯐꯝ, ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟ ꯁꯤꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯦꯃꯥꯕꯨ ꯃꯟꯗꯤꯔ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯕꯤ꯫ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯂꯩ ꯍꯩꯔꯥ ꯈꯔ ꯏꯁꯣꯔꯗ ꯀꯠꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯦꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯅ ꯂꯩ꯫ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯅ ꯁꯦꯝꯅ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯁꯥꯗ ꯑꯉꯧꯕ ꯄꯥꯔꯞ ꯇꯧꯕ ꯏꯟꯅꯐꯤ ꯑꯗꯣ ꯐꯤꯗꯣꯜ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟ꯫ ꯃꯕꯣ, ꯁꯤꯒꯤ ꯂꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯊꯝꯂꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯆꯨꯝꯂꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯊꯝꯂꯤꯁꯦ? ꯆꯨꯝꯃꯦ ꯆꯨꯝꯃꯦ, ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯂꯥꯏꯗ ꯀꯠꯅꯅꯕ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯁꯦꯝꯕꯁꯨ, ꯂꯩꯁꯤꯡ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯄꯁꯨ꯫ ꯃꯕꯣꯛꯅꯅꯦ ꯙꯨꯞꯁꯦ ꯆꯝꯂꯛꯑꯒꯦꯁꯦ꯫ ꯃꯕꯣꯛ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯇꯝꯕꯤꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯥꯛꯂꯝꯃꯤꯕ꯫ ꯉꯁꯤ ꯅꯪ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯆꯍꯤꯒꯤ ꯀꯨꯝꯑꯣꯜꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯗꯅꯦ ꯍꯩꯔꯨꯛ ꯂꯩꯔꯨꯛ ꯀꯠꯄꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯎ ꯌꯥꯕꯁꯤ ꯃꯕꯣꯛꯇꯤ ꯄꯦꯜꯂꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯁꯤ ꯂꯥꯛꯎ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯅ ꯄꯤꯄꯥꯏꯔꯨꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯕꯣꯛ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯨꯗ, ꯑꯩ ꯀꯩꯁꯨ ꯈꯟꯅꯤ꯫ ꯁꯦ ꯁꯤ ꯁꯤꯟꯗꯣꯛꯄ ꯂꯣꯏꯕꯒꯅꯦ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯁꯤ, ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯅꯅꯦ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯅꯅꯕ꯫ ꯅꯕꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯅꯤꯡꯖꯧꯀꯣ꯫ ꯍꯣꯏ ꯃꯕꯣꯛ꯫ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯁꯦꯝꯐꯝ ꯃꯥꯟꯗꯣꯞꯂꯣꯝꯗ ꯏꯁꯤꯡ ꯕꯣꯇꯜ ꯄꯦꯀꯦꯖ ꯈꯔ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯁꯜꯂꯛꯏ꯫ ꯕꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯝꯃꯤ ꯄꯦꯀꯦꯖꯇꯨ ꯃꯈꯥꯗ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗ, ꯔꯥꯕꯣꯟ, ꯋꯥꯔꯨꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ? ꯍꯦꯃꯥꯁꯦ ꯊꯦꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯐꯥꯎ? ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅꯤꯅ? ꯑꯥꯗ ꯃꯥꯅ ꯃꯗꯨꯝ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗ ꯇꯜꯂꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗ ꯂꯩꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯃꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯝꯇ ꯂꯥꯛꯏꯀꯥꯟꯁꯤꯗ ꯃꯕꯣꯛꯁꯨ ꯌꯥꯎꯔꯤ꯫ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯅꯨꯅ ꯊꯦꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯕꯣ, ꯔꯥꯕꯣꯟꯏꯕꯣ? ꯊꯦꯝꯗ꯭ꯔꯤꯗ꯫ ꯀꯩꯒꯤ ꯊꯦꯝꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯅꯪꯗꯤ? ꯅꯊꯧ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯋꯥꯔꯧꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯊꯦꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯣ? ꯊꯦꯝꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯧꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ, ꯂꯥꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯁꯦ ꯊꯦꯝꯂꯨꯗ꯭ꯔꯤꯕ? ꯊꯦꯝꯒꯦ ꯌꯥꯗꯦ, ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯍꯪꯉꯤ꯫ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯑꯃꯈꯛ ꯐꯪꯉꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯜꯂꯨꯕ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯨ, ꯃꯥ ꯂꯣꯠꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯨ, ꯃꯥꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯨ, ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯂꯤꯁꯤꯡꯂꯛ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨ, ꯃꯥꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯦ ꯍꯥꯏ꯫ ꯑꯩꯕꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯇꯥꯜꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯋꯥꯔꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯏ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯔꯧ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯜꯂꯤ, ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯉꯥꯎꯔꯦꯅ ꯅꯪꯗꯤ, ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯈꯣ, ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯦꯍꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯁꯣꯏ, ꯅꯄꯥꯎ ꯇꯥꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯀꯥꯏꯔꯕꯣꯏꯔꯦꯗꯀꯣ꯫ ꯀꯥꯏꯖꯁꯅꯨ, ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯊꯥꯏꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯗꯟꯗꯤꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯔꯥ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯇꯧ꯫ ꯉꯝꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯊꯦꯝꯃꯨ, ꯌꯨꯝꯗ ꯊꯨꯅꯅꯦ ꯄꯨꯔꯛꯅꯕ ꯇꯧ꯫ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯅꯪ ꯍꯣꯃꯣ ꯑꯣꯟꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯊꯦꯝꯕ, ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯈꯪꯗꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯑꯅꯝ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯜꯂꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯧꯈ꯭ꯔꯗꯤ ꯊꯦꯝꯕ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕꯁꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯔꯝ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯀꯥꯟꯗꯗꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕꯤꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯒ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯤ꯫ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯗ ꯏꯕꯣ, ꯔꯥꯕꯣꯟ, ꯐꯩ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯅ ꯇꯛꯁꯤ ꯁꯣꯜꯂꯨ ꯁꯣꯜꯂꯨ꯫ ꯏꯕꯣ, ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯕꯤꯗꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯅꯍꯥꯟꯈꯩ ꯅꯪ ꯑꯩꯅ ꯃꯕꯣꯛꯇ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯨ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯈꯔ ꯅꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯀꯥꯟꯁꯤꯗꯅꯦ ꯅꯊꯃꯣꯏꯗꯣ ꯇꯦꯡꯊꯣꯛꯍꯧꯔꯣ, ꯎꯠꯍꯧꯔꯣ꯫ ꯉꯝꯖꯗ꯭ꯔꯒꯅ ꯇꯨꯛꯆꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯁ, ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯌꯨꯁꯦ, ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯂꯩꯃꯅ ꯃꯥꯡꯊꯥ ꯍꯦꯃꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯍꯥꯏ ꯄꯥꯔꯤꯌꯦ, ꯅꯤꯡꯊꯦꯝ, ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯁꯣꯝꯂꯣꯝꯗ, ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨꯅꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯨ, ꯂꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯆꯥꯛꯂꯨꯛ ꯊꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯅꯤ꯫
Ningthemna matang chare khandana mabo amukta somda lawbo aibo hoi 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 thoibi nang disida leho koko yengoi nang tamu jokse lai kurum bairam lo amukta takpirusu ningthem lao loiragane angang sibuduna lakminaro ko hoi mabo tumin laini ningthem ga laimana maikei amada chatki Hemana hausikta da haikiba maikei do romda mamai lei amuk handuna chatki pari da kesu hairamne rabondo tumin hemagi matungini seliba chandol machugi fanek kayadi pakcharagaba angoba machugi purit mathakta aphaba angoba inafiduna inbo yanboi tawna ngaho kanga angobi makumna chatlibido thaina mana mirai bikibiduni Makong kongyado karisa tonglamde napi marakta sunati chalibado adu pari mi pairu kongsa adubo leibak leitumna hubatuna sokhangadra mi pairibado lufatringai mangda chalibi adugi samlang machwe khara yetlom thangba ningjum aduda jam tariba adu muksena ningwi wakhaldo mok lufatringai mabu hanna yingda chalibi adugi makut kudang ado tamna pairu makut sambiningli Wakhalda lakni ay bakaw pari nang buon ida. Yauri hemagi konjal duna wagi wakhal bu thugai ingangak angan bada manglaba gom tawri karibo lai khoiram pham yauri khoiram hai bani sita makhai khajik sa thoktuna hemadi leptuna lekri nangdi loi khoiram leidi karibo niriba Pupugi thawaina santi oina lehenbiu haini thuna khoiram lose mabu khoina ngairam lani pari masano tha kuru khudakun hemabu yeng angphom thokta bo hanga mamu hangai chumlabra aina lai khoiram dogi dawrise hema hoi haina mangak mamlai kui hobanati pari mamit ani pangthori hagolai adubu matau do bada hemadi lakhiba lambi domda mamai lei chatkiban hali yani khanbra Parina manakta lekhiban hali ngaiku kadaidanu maboki manaktani lai khuram basuloirabadudi wali kariba yumhonglane yamna phai nangna yarabo karigi yadani yumhongba ko aina yayade hangpam thokra hangpam thui yarabo different hima chatba hoki khongthang adada chanana Parina magina kandagi Thoi Tai Namaido Nontaduna sumle Maksam do diki badat Ang tanong kalausa Bas Kaino mahangini Chatkinu ngak talay ko ba Chana wari saba yaina Mabukoy na ngayramlan Biyade ngay ko kuyrui Nupado ningay kaso asukalamni Adubo nangi ningay asina ay bunga maloy kana hema chalamba do lepki hangne do hang kidri amupo kaibo aibo tamu jawaina kidri mingo do dakida bayam kui hema thazada pari de yeng sidena de aibu jabani haidana rabon haina kidai aduna kadai yarese kaine ge wase toglese loy kraban Kuiri dayam Loidri Aigidi loidri Lushila loina Tugoba Wari manglan Aibu warurigo Aibu magpira ruidra Warau dida Aina ngagpina pa Nanginaral ko kari lerike Aina hina laman tunsili Naan kay relief kem lom daso Matingam na panglitun Nasisu pupugi chahigi kumon sida Isok patpirisin Aina di asam na tawba karam na ngamluni. Watay do ka. Pare, nang nasiyarabani na aina nagda rin nagilagto na lerigi. Hemangak na. Karibo, kaday da lay do riba. Yengo ni. Hozikta da ay biyang nang nayakra do di ay yamahungak pa. Narol sing, hariba mayam do kain. Mabong na matam kra ningtim ko na lehaw na ba. Aina wahay na Aina nanakta lagto na lerigi. Mayam marakta. Yumhungla. Natomda thadokpa ay ngamlaro.
ꯐꯥꯒꯤ ꯇꯧꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯦꯅ ꯐꯥꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯁꯨ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯏ ꯃꯣꯏꯅꯁꯨ ꯌꯥꯕꯤꯔꯛ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟꯗꯒꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯍꯥꯏꯅꯨ ꯑꯣꯏꯒꯗꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯊꯣꯏ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯁꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯀꯔꯤꯗꯤ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩ ꯑꯩꯅ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯒꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯗꯅ ꯀꯅꯥꯅ ꯁꯦꯟꯅꯒꯅꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯔꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯏꯊꯧꯁꯤꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯋꯥꯔꯤ ꯉꯥꯛ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯂꯩꯔꯨ ꯇꯞꯅ ꯌꯥꯔꯣꯒꯕ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯪ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯂꯩꯖꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯌꯥꯅꯤ ꯈꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯃꯤꯒꯨꯝ ꯅꯇꯨꯡ ꯀꯨꯏꯅ ꯏꯟꯅꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯆꯠꯄ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯒꯅꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯔꯣꯏ ꯏꯀꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯂꯝꯗ꯭ꯔꯦꯅ ꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯗꯅꯤ ꯄꯨꯄꯨꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯄꯥꯝꯂꯝꯕꯁꯨ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯄꯨꯄꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯕ ꯊꯨꯡꯍꯟꯒꯅꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏ ꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯎꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯛꯄ ꯎꯕ ꯐꯪꯈꯤꯗꯕ ꯍꯦꯃꯥ ꯃꯃꯥꯏ ꯅꯣꯟꯊ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯌꯥꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯐꯝꯅ ꯃꯇꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯛꯂꯣꯟ ꯂꯧꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯦ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯅ ꯈꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯒꯤ ꯃꯃꯜ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯒꯨꯟ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯩ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯝꯂꯕ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯂꯝꯂꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯃꯤꯔꯛꯇꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯈꯤꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯃꯜꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯆꯨꯔꯣꯜ ꯃꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯁꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯊꯣꯏ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯟꯅꯅ ꯐꯥꯔꯤꯅ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯍꯦꯃꯥꯃꯥꯅ ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯣꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯗ ꯉꯛꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯔꯨꯒꯅꯤ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯃꯠꯇꯗꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨꯗꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯊꯣꯏ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯔꯃꯛꯇꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯔꯣꯒꯕ ꯇꯣꯛꯂꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯄꯤꯌꯨ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯍꯌꯦꯡꯁꯨ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯌꯥꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅꯅꯣ ꯃꯨꯔꯇꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤ ꯍꯦꯃꯥꯗꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯃꯤꯇꯝꯈꯤꯕ ꯑꯄꯪꯕꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯝ ꯍꯦꯛ ꯃꯃꯤꯗꯨꯕꯨ ꯅꯥꯊꯩꯔꯨꯕ ꯉꯝꯂꯨꯒꯕ ꯍꯩꯅ ꯁꯤꯡꯅ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯨꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯏ ꯍꯦꯃꯥ ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤꯗꯣ ꯂꯣꯠꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ ꯊꯃꯣꯆꯥ ꯊꯣꯏ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯍꯥꯟꯅꯗꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯁꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯏꯗꯀꯣ ꯅꯪꯁꯦ ꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯈꯪꯁꯤꯟꯅꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯇꯣꯜꯂꯕ ꯀꯅꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯎꯔꯨꯕꯗ ꯅꯤꯡꯉꯝꯗꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯂꯒ ꯍꯥꯟꯅꯀꯣ ꯊꯥꯏꯅ ꯄꯨꯄꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗꯨꯒꯨꯝ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯩꯅꯔꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯩ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯊꯃꯣꯆꯧ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪ ꯏꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯀꯧꯔꯅꯨ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯄꯨꯄꯨꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯉꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨꯗꯣ ꯃꯁꯥꯗꯣ ꯀꯟꯅ ꯅꯥꯔꯐꯥꯎꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯃꯥ ꯅꯥꯏ ꯍꯩꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇꯨꯗ ꯐꯥꯎ ꯑꯩꯕꯨ ꯌꯦꯡ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯏꯁꯤꯡꯉꯝꯗꯅ ꯃꯥ ꯆꯠꯈꯤ ꯑꯩ ꯄꯨꯄꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯅꯕ ꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯁꯨ ꯊꯃꯣꯆꯧ ꯅꯪꯅ ꯄꯨꯄꯨꯕꯨ ꯗꯨꯛ ꯁꯥꯎꯈꯤꯕꯗꯣ ꯄꯨꯄꯨꯗ ꯁꯥꯎꯒꯅꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯄꯨꯗꯣ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯦ ꯃꯥ ꯂꯥꯟꯈꯤꯗꯦ ꯋꯥꯔꯤꯅ ꯀꯞꯂꯤꯕ ꯍꯦꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯤꯡꯁꯤꯟꯊꯝ ꯀꯅꯥꯅ ꯎꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯃꯤꯄꯥꯏꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯊꯣꯏ ꯁꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯑꯩ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯧꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯄꯨꯗꯣ ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯞꯄꯁꯦ ꯇꯣꯛꯑꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪꯒꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯇꯝꯊꯤꯕ ꯏꯇꯧ ꯄꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯄꯨ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯀꯥꯎꯕ ꯉꯝꯈꯤꯗꯦ ꯐꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯕꯁꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯈꯤ ꯏꯔꯥꯜ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯄꯗ ꯑꯩ ꯉꯝꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯃꯥ ꯄꯦꯟꯅ ꯀꯞꯈꯤ ꯊꯥꯏꯅ ꯃꯄꯨꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗ
Mana pena kapchakibagum kayada wakiba pari masu lamyanbi magi hemagi ningai adubu themlubadi ayukto pangtheng thengbadi natri simkibagi matungina chakngali mahi mai mandopta changluk mangda phomnaki chak takle usokpi chak chana bahokri ningthe matomta panglukta noi thangnaba chaklukki mapu oiriba ma suedabu ngasaidiki khai khaiduna lakna zabada ngasisi ningthemgi apenba moizarabani hey tarabon namit ani do lekai ko melene chak tu charo hebro sum yengna lekrisbo kimba wathi de lebo o hana gine rabon hojikna ekoi dm sahibu ichal thoibise chak saphum khangjadrena ubidrabo sana milu ani duna nangna munna muni yengsin biduna leibada angang sing tumbu tumkibadar as taning de ningthem nangse onthoida parigi na kongaya da changsen oi tu udra koi thubise nufit patokine hai baga tawga pari mayok naba yet longi maike de sat yengluba magi hemadi mamai nontha magi mabok leimaga thangnana phamalem kadaida yeng se uni hai phagi dongni ne angang se nangna yeng le khangbagi mamai se sum nontha gi badagi lemai de thingki dore ne ma soi as themba ang sidiba karandi tarabon as karinumi ichel thobibu themlerbo themlure ado hawbada ngai yamna wat aigi thubisi ningai yamkal magi oina ningai sida ai se kanana khangba angaw boiduna jatkibasu magi ningai sina namda nei bungam khib wakal tana ibutumak angaw bai bud ohen kibasu karibo tarabon nang nai ni mayam dubu kari churol ni bo nap chadini ipakki paktana magi ningai themba buni nang bugi kumbani nang ni wakal ta ba watli badi bo o sahib bab ta ba hairo poni ana dum ta ba ngai hairo kadai makhadi yar horen har jak to ga nang bo sing bagi thebi gi lefumunda nei mungi khalabo aina haido maboka matam khra leminaw haidana nayum leibana mi gi relief game da mi leifam chanadra changsin la leishal dawri ni ko hemana bu ya birakla bro yadada kamayani aina lamhen gi oibe khalban sinatanadi kari upai de leiriba themba ai upai letri sinatan hoini upai letri haidana angang sine yaning de khanglasu mi gi leifam dana nang namdana leishal dawri bani ko themludoini yarebo tanthokpirak thibine saudana machi amada tasalaga leiruni haima pokko pokcha ine nangde chaksaw themo yare matam kyam kuina legadori bano thabuksu adai sum chatawrabako khamde matamde thibine sawo patri baudi leirani angang sina waruri bani haidana nang punsi gi oina sawkradi aduna kamdawa punsi gi oina manakta legan thembadasu sunga yaraktradi warubu suma phog yadradi nangdi kari hairudawri kari na tawna ichal thoibibu karamaina themdoriba nungsi hairugan nungsi ulugan nangdi moli pura khalina nupidi am chopina kari no nungsi bo phagiro themba ani do murung wa haini chak chani kawrabani thangnabada phamliba mi singna kari matawno hainaga yengnaraklabani makoi ani tanu sinarudi ningthem makut sathilaga oi sahib yungutu thibise khoi rum yeng ledu ha kadai ningthem penjana hanjana noksei matawdo mayam mamangdo de henmale khalabra ningthem tumina lekri chakta puningjang hujiktada adabu pari magi matawodde ahong banai haude mayam lakta hemarumda hanana purana hojikna phongna yenghawi sahib ado mina kari haikine kawre chariba jaglupado makuna sogludi amuk phawba hemana mabudi yengbirakte warau salu sawbabo asuk sathiba nangna warau babo ainadi oina nata oina uhanbako
Saurabasу nungsi, warokragana hena nungsi. Oinaraklagana thamoi lamyanbasina kamdauba. Aina kari oy. Nangbu thembabu asuk wahanbako. Thoi, thoibi, nangbu sauba farogaba. Aigi mitingi marol nangna ubiyu. Sirana ruba khongthang sina ngasidi nangi maike tamna laklibu. Nangna changjapam pibiyu. Sauba faro, waruba faro. Thamoina nungsi hairiba tamajogi thoibi yaroba. Nangbu yarogaba. Nupadogi yingzamal mai phanganbiki. Matang chana chahi taragi matung aduda Hemado momonokibada ui. Mayek singraba minok aduda ngauriba Hemagina lamlanba kana ama